choncho anawerenganso tiwerengananso m'buku la Aroma 7. So I'll also read with you Romans. Verse 1 akunena kuti nanga kodi simuziwa abale kuti ndilankhula ndi anthu akuziwa lamulo kuti lamulo lichita ufumu pa munthu nthawi zonse iye aliwa moyo, pakuti mkazi wokwatidwa amangidwa ndi lamulo kwa mwamuna wace wamoyo, koma mwamunayo akafa iye adzamasulidwa ku lamulo la mwamunayo. Ndipo chifukwa chache ngati iye akwatiwa ndi mwamuna wina, pokhala mwa mwamuna wace wamoyo azanenedwa akuchita chigololo, azanenedwa mkazi wa chigololo, koma mwa mwamunayo akafa iye azamasulidwa lamuloli. Chotero sazakhala wachigololo ngati akwatiwa ndi mwamuna wina. That was Romans chapter 7 from verse 1 up to 4. Haleluya mpingo. Ina nditamva mawawa ndinaona kuti ndisankhe kukhulupirira Yesu Khristu, ndipo chikhulupiriro changa chincholimba kwambiri kusiyana ndi kale mmene ndinalili. So when I heard from also this word, I make a choice to believe also this word. Ndinali munthu wamakani auzimu monga mwa chilamulo, ndipo ineyo kwina kulikonse komwe ndipita ndimayesesa kunena kuti pamene ndikhala ine ngati mpingo wanga uli kutali kwambiri ndimauza pomwe ndimakhalapo, ndipo umakhalapo ndipo panopa uli kodi. I was in the bondage of the law, and before I came here, I was also even planting many branch churches, and even right now they are still there. Komano ndizambaso kuphunzitsanso anzanga ena kuti mene Yesu Khristu anatimasulira kulamulo lathu la kuchilamulo komanso machimo athu. So from now I made a choice that I will start now teaching these new things to many people, also that they should know this true gospel. Hallelujah. Amen. Thank you. Lile, God has already set us free. It's not that difficult, but what we need to know is to just come across of this truth. Because Bible says that we shall know the truth, and the truth shall set us free. So this also testimony, it's a great testimony that Elida Majawa, she's also testifying that she have been made now free from the law. So that was also a wonderful testimony. So this time, let me call Lotus Choir for praise and worship. They're going to give us 2 pieces of song. The first one, Holy Forever, seconded by Redeemer, Savior. And let us welcome them as they are coming here in front to give us these 2 pieces of songs.
That was also wonderful praises by Lotus Choir. Yes, indeed, in the music, we get also messages. The first song, they were saying that the Lord is holy and he will be holy forever. The second song, praising the Lord, the Redeemer of our souls. So thank you also for that time of praises. And this is now special time, the time we have been waiting for. This time now, we're going to listen from the Word of God. And for the Word of God of today, let me humbly call Pastor Michael Maganga to give us also precious Word of God of today. So Lord, let us welcome him as he's coming here in front. Today also God has given me grace to stand before you. Lelo somo kwandipasa isomo kuti ndithe kuima maso pano. Our pastor Kim has gone to Korea for World Camp. Abusa athu akimu apita Korea ku World Camp. Also, I believe brothers and sisters also you can remember him in your prayers. Ndikuti abayenda longo mwakumbukiranso mapemphero anu To have a safe journey. kuti akaende ulendo wabwino. Today we read from book of John, chapter 5, Lero tulenga buku la Yohane mutu 5 verse 30. kuyembe verse yake ya 30. We read book of John, chapter 5, verse 30. Tulenga buku la Yohane mutu 5 verse yake ya 30. Bible says, I can of my own self do nothing. As I hear, I judge, and my judgment is just, because I seek not mine own will, but the will of the Father which hath sent me. Sindikhoza kuchita kanthu mwa ine ndekha monga momwe ndimva ndiweruza, ndipo malizidwe anga ali olungama chifukwa kuti sinditsata chifuniro changa koma chifuniro cha iye ondituma ine. We'll read one verse. Tulenga verse imodzi. As we live our life, we have so many things to judge. Nde metukhala moyo athu ndi zambiri zoweruza. So our life is based on judgment. Nde moyo athu uli makhala kwambiri pa chiweruzo. So usually we judge things whether it's good or bad, Nde nthawi zonse timaweruza kuti ndi chabwino kapena choyipa, whether it's possible or impossible, kapena nzotheka kapena nzosatheka, whether it's beneficial or not beneficial, kuti nzopindulitsa kapena nzosapindulitsa, whether it's important or not important. kuti nzofunika kapena nzosafunika. So as we live our life, we judge things according to these categories. Nde metukhala moyo athu timaweruza malinga ndi zinthu zimenezi. So whenever we are choosing something, Nde metikusankha zinthu, we choose things whether it's good or bad, nde timasankha zinthu zokuti ndi chabwino kapena cholakwika, whether it's like beneficial to us or not beneficial. kuti chinthu chopindulitsa ifeyo kapena chosapindulitsa kwa ifeyo. Sometimes also we consider whether that is possible or impossible. Kwaso nthawi ndimaganiza kuti chinthu chotheka kapena chosatheka. Sometimes we think, is it safe or unsafe? Nde nthawi zonse timaganiza kuti nchotetezeka kapena chosatetezeka. So our life, we do things according to things that fit our hearts. Nde nthawi zambiri timapanga zinthu zimene zikugwirizana ndi mtima wathu. So this judgment is what like cloud our mind. Ndeno chiweruzo imechi chimene chikukulitira kwambiri maganizo athu. So even in our spiritual life, Chomwe chonse moyo wathu wauzimu, we judge things according to our own standard, nde timaloza malinga ndi mulingo wathu, whether it's possible or impossible, kuti nzotheka kapena nzosatheka, whether we understand or not understanding it. kuti tamvetsetsa kapena sitamvetsetse. So as we live our life, we judge things and follow things that we understand. Ndeno malinga limene tikhala moyo wathu timaweruza chinthu limene tikumvetsetsa kapena mmene mtima wathu ulili. So even our spiritual life, we follow Jesus only to things that we understand. Nde chomwe chonse tikamamutsata Yesu timatsata zinthu zokha zimene tikumvetsetsa. Things that we don't understand, we don't follow. Zimene sitikumvetsetsa sititsatira. Things that seems like it's misleading us also, we don't follow. Nde chinthu chimene chikutisokonezanso sitimatsatiranso. So you can see, since we are young up to this time, we are people who have our own standards. Ndeno monga achichepere komanso mmene tikukula ndife anthu amene tazizidwa ndi mulingo wathu.
So there's like worldly understanding and spiritual understanding. ndeno pali kumvetsetsa kwa dziko ndipo pali kumvetsetsa kwa uzimu. So any like worldly things, we judge things according to outward appearance. ndeno dziko pasi timaweruza malinga ndi zinthu zimene zikuonekera. We judge things according to how we see it. timaweruza zinthu malinga zimene tikuonera. But in the word of God, God judges things according to the, like people according to the heart. kono mulungu amaweruza anthu malinga ndi mtima. God does not judge us according to our appearance, but the heart we are possessing. mulungu samaweruza ife malinga zimene tikuonera, koma mulungu amaweruza ndi mtima umene tili nawo. What kind of heart do we have? kodi tili ndi mtima wanji? What kind of mind do we possess? kodi tili ndi malingaliro anji? So above all everything else in our life, nde pa zonse zimene tikukhala moyo wathu, we have to learn to combine our heart with the heart of God. nde tiphunzire kulumikizana mtima wathu ndi mtima wa mulungu. Of course, it seems it's easy, inde zikuona ngati zophweka, but it takes time to train our mind to have the same mind of God. kono zimatenga nthawi kuti tiphunzitse mtima wathu kuti tikhale malingaliro ofanana ndi mulungu. Because as a human, we like to follow our own judgment. chifukwa monga anthu timakonda kutsatira chilolezo chathu. In my life, when I consider one of the difficult things nde moyankha ndimene ndikumvetsetsa chinthu chovuta kwambiri is to be guided by someone. ndikutsogozedwa ndi wina wake. It's not easy. sizophweka. If you want to be guided by someone, nde ngati mufuna kutsogozedwa ndi wina wake, you have to follow his judgment, mwina mutsatire chilolezo chake, her judgment. kapena chilolezo cha munthu wamuna kapena wamkazi. So it's not you who is judging, nde suti ndinu amene mukuweruza, it's him who is judging. The one who is guiding you is the one who gives his judgment. ndi iye amene akutsogolera ndi amene angapereke chilolezo kwa inuyo. So sometimes the one who is guiding you seems see things different from you. ndeno nthawi zina munthu amene akutsogolera amaona zinthu mosiyana ndi imene ukuonera. So to receive his guidance, you have to forsake what you know. ndiye kuti utsatire chitsogozo chake ukuyenera kutaya zimene ukudziwa. And sometimes also it seems like if you follow him, you will fail. ndiye nthawi zimaoneka kuti ukamutsatira iye ulephera. Because the one who is guiding you always is the one who is on the top. chifukwa amene akutsogolera ndi munthu ayekhayo amene ali pamwamba. Usually like coaches and like mentors, they are better in thinking and they have more understanding than the people they are guiding. ndeno ali ngati makochi komanso anthu amene ali azitsogolerena ndi anthu amene amakhala ndi malingaliro apamwamba kusiyana ndi maganizo ako. Even parents are better than children, isn't it? choncho makolo ndi abwino kuposa ana, si choncho? What parents can see, sometimes children cannot see. zimene makolo angaone ana sangathe kuziona. But usually children does not like to follow the guidance of parents. kono ana safuna kutsata chitsogozo cha makolo. They think what they are thinking is true amaganizo zimene akuganizazo ndi zolondola, and they like their judgment. ndi amatsatira chitsogozo chawo. Same in spiritual life. chomwechonso moyo wauzimu We think our judgment is better timaganiza kuti chilolezo chathu nchabwino, and we want to follow our own judgment. ndipo timafuna kutsatira chilolezo chathu. But the Bible says today, koma Baibulo kunena lero, as I hear, monga ndamva I judge. ndiweruza. So you can see first is to hear, then to judge. ndiye chombe ndikumva kenako ndikuweruza. It's not first to judge. osati chombe ndikuweruza, First you have to hear chombe wena umve and then judge. kenako ndikuweruza. But usually for us, kono kwa ifeyo we look at the situation timang'ana nyengo and then we judge. kenako ndikuweruza. Even in spiritual things. chomwechonso ngakhale zinthu za uzimu. So we don't follow the voice, we follow our own understanding. ndiye sititsatiratu mawu komano timatsatira kumvetsetsa kwathu. There was one day I agreed with someone to meet at Kamuzu Institute. ndiye pali tsiku limene ndinagwirizana ndi munthu endo tikaone pa Kamuzu Institute. That person was staying in Chilinde. ndiye munthu amene amakhala ku Chilinde. So I told him, wait for me at Kamuzu Institute for sports. ndiye namuzirawo ndidike pa Kamuzu Institute for sports. But he knew I stay in area 17. kono iye amadziwa kuti ndimakhala mu area 17. So when he arrived at Kamuzu Institute, ndiye atafika ku Kamuzu Institute he did not want to wait for me. sanafuna kundidikira. So he started to come to area 17. ndiye anayamba kubwera no ku area 17. It is a good idea, isn't it? ndiganiza bwino siyoncho. But what was agreement? kono mgwirizano naye otani. I'll meet him at Kamuzu Institute for sports. ndikunanena pa Kamuzu Institute for sports. So he was coming to area 17. ndiye amabwera kunoko ku area 17. But that day I was in the city center. kono nthawi imene nayi ku city center. So I dropped at Kamuzu Institute. ndiye nthawi imene sunali pa Kamuzu Institute po. So when I dropped at Kamuzu Institute, ndiye ntafika pa Kamuzu Institute I called him. namuyimbira. Where are you? uli kuti? I'm following you at area 17. ndikulondolani ku area 17. So I told him, I was coming from city center. ndiye namuzira ndikuchoka ku city center. So now I'm at Kamuzu Institute. ndiye kuti ndiye pa Kamuzu Institute. Come back. bwerera. So you see, with his little good judgment, ndiye mukuona ndi chilolezo chake chabwinocho,
he started to come to area 17. nde anayamba kubwera uno ku area 17. So upon the agreement, he added something of his own. nde menga ndi mgwirizano anaphatikizaponso maganizo ake. So you can see in our daily life as we live, we add something to the word of God. nde mmene tukhala moyo wathu timaonjezapo maganizo athu pa mawu a mulungu. We add something that is good. nde timaonjeza china chimene chili chabwino. So we try to do something good that is good inside on our side. nde ife timaluza chinthu chabwino kumbali yathu. But in the word of God, kono mdziko la mulungu the true judgment is not between good and evil. nde chiluzo chenicheni suli chabwino kapena choyipa. But is this will of God or my will? kono kodi ndi chifuniro cha mulungu kapena ndi chifuniro changa. That's true judgment. imene chiluzo choona. Whether it's difficult, kani zovuta, whether it's easy, kani zophweka, whether it seems impossible, kani zosatheka, whether it seems ununderstandable. ngakhale zikukwana kuti zosamvetsetseka. But if it's the will of God, koma ngati chifuniro cha mulungu then it's a good direction. ndeti ndi chitsogozo cholondola. It's not about whether it's good or bad. It's about whether it's the will of God or my will. nde sizotenga kuti chiganizo cholondola kapena choyipa kapena zongote kuti ndi chifuniro cha mulungu kapena ndi chifuniro changa. But most of the time, we don't judge according to the will of God or not. We judge according to whether it's good for me or bad for me. kono nthawi zambiri timaluza menga ndi chifuniro cha mulungu timaluza mmene ife tikuona kuti ndi chinthu chabwino kwene kapena ndi cholakwika. Whether it's possible or impossible. kapena ndi chotheka kapena ndi chosatheka. Whether it's giving us comfort or not comfort. kodi zilipasa ife chitonthozo kapena ayi. So we follow whatever seems good in our own eyes. nde timatsata chimene chikuoneka chabwino m'maso mwathu. So this judgment misleads us nde chitsogozo chimene chichi chimatisokoneza. and makes us to be separated from the heart of God. nde chimulangisa ife kuti tilekane ndi chitsogozo cha mulungu. Our true blessings is not having things. nde lesiwene sukhala ndi zinthuyi. Our true blessings is having the same heart with God. nde lesiwene ndikhala ndi mtima ofanana ndi mtima wa mulungu. God being on our side. mulungu akhale kumbali yathu. Amen. amen. God should be on our side. mulungu akhale kumbali yathu. So God cannot be on our side if we have our own judgment. nde mulungu sangakhale kumbali yathu ngati tili ndi maganizo athu. If you want God to be on our side, nde ngati ufuna kuti mulungu akhale kumbali yathu, we first have to be on the side of God. nde tiyenera tikhale kumbali ya mulunguyo. We have to judge as God judges, nde tiyenera tiweruze mmene mulungu aweruzira. not according to how we think, osati mmene ife tikuganizira. but as we hear from God, koma mmene tikumva kuchoka kwa mulungu we should judge. tiyenera tiweruze. But in Bible, there are many people who judge things according to their own thinking. kono Bible muli anthu ambiri amene amakhala maganizo awo. One day, Jesus told Peter that, Peter, you deny me 3 times. nde tsuna yesu anamuwuza Petro kuti iwe Petro udzandikane katatu. This is how Jesus is judging this situation. umu ndi mmene yesu amaweruzira nyengo yake. Isn't it? siyocho. And Jesus is not judging this situation that way because he wants. nde suti yesu amangoweruza nyengo yofuta kufuna ayi. But according to the Bible, it is written like that. kono malinga ndi baibulo zalembedwa choncho. That all disciples depart from Jesus Christ. kuti ophunzira onse adzachoka pamaso pa yesu. But to the side of Peter, kono kumbali ya Petro this thing does not make any sense. zinthu zimene sizimapeka tanthauzo. How can all of us run away from Jesus Christ? tonsefe tingamuthawe bwanji yesu. We love Jesus Christ. timakonda yesu mkhristu. We have been with him for a long time. takhala naye limodzi kwa nthawi yayitali. That's why Peter said, even though all people denies you, nde chifukwa chake Petro anati ngakhale anthu osalakukanani I will not deny you. sindidzakukanani. So how does Peter judge this situation? nde Petro amuwuza bwanji nyengoyi. According to the word of Jesus Christ or according to his thinking? kodi amuwuza manga ndi chiweruzo cha yesu kapena maganizo ake. It was his thinking, isn't it? chinechi chiganizo chake sichoncho. When he think about himself, akaziganiza mwa yekha how he loved Jesus, mmene amakondera yesu, he thought he was a good person. amagazi ndi munthu wabwino. So he was trusting what he was thinking. nde amakhulupirira zimene akuganiza. So in his heart, I will not deny you. nde mumtima mwake sindidzakukanani. But Jesus said, you deny me. koma yesu akuti udzandikana. So Bible says, as I hear, I judge. baibulo kuti monga ndimvera ndiweruza. But Peter is not judging after he heard something, nde Petro sakuweruza manga ndi mmene wamvera china chake. but according to how he sees the situation, kono manga ndi mmene akuonera nyengoyo. according to how he feels. mmene iye akumvera. You know, our feelings sometimes change, isn't it? nthawi zina maimvamva athu amasintha sichoncho. Sometimes we feel good, nthawi zina timamva bwino, sometimes we feel bad. nthawi zina timamva kuyipa. You know, sometimes we play football at our ground. nthawi zina timasewera mpira pa bwalo pathupa. Sometimes I feel like I should play football. nde nthawi zina tikumva kuti ndikasewera mpira. So I feel like I love football so much. nde ndimamva kuti ndimakonda mpira kwambiri. You know, when do I feel like that? nde ndikumva bwanji nthawi imeneyo.
When I am playing football, when someone passes me a ball and I score and we are happy our team is winning, I feel like, wow, it's good. ndikuswera mpira wina kundipasira mpira ndi ndikagoletsa ndeti mtima ngati mamva kusangalala kwambiri. But sometimes when I'm playing football, people are not passing ball to me. Koma nthawi zine mwaswera mpira anthu sandipatsaso mpira. Please pass. Chonde ndipatsire. People are not passing the ball to me. Anthu sandipatsira mpira. When I try to mark someone is stepping my foot and I'm injured, ndiye mwina ndikayesa kuti ndimumake wina wake wandiponda mwendo ndavulala, my feeling changes. kumva kwanga kwasintha. I don't like football. Sindikonda mpira. I'm not young anymore. I don't need to play football. Ndiye sindikunasoswera mpira iya. Now I'm growing up. I don't need to follow these things. Ndiye sindikonso nditsate zinthu zimenezi. This is a feeling. Ande mayimvayimva. It can change anytime. Zikozosintha nthawi iliyonse. According to the situation. Malinga ndi nyengoyo. So if our spiritual life were based on his feelings, ndiye ngati mwathu uzimu uli mayimvayimva, it will be changing now and then. uzisintha nthawi iliyonse. According to what is happening. Malinga ndi mezi kuchitikira. But we have to hear Komana tukene timve the word of God. mawu a Mulungu. According to the word of God, Malinga ndi mawu a Mulungu, we have to judge. tunati weruze. This judgment is true. Ndiye chiweruzo chimene chikhala chiona. It cannot change. Sichingasinthe. Why? Chifukwa chani? It's from God himself. Ndichochokera kwa Mulungu mwini wake. But we live with our own judgment. Koma ife ndi chiweruzo chathu. According to things that are surrounding us. Malinga ndi zimene zatizungulira. According to the things that are happening to us. Malinga ndi zimene zikuchitika kwa ifeyo. So with our changed situation, we judge things. Ndiye malinga ndi mmene nyengo ikusinthira timakonda kuweruza nyengo. So we are here different kind of people. Ndiye timamva anthu osiyanasiyana. So sometimes we judge things according to our negative mind. Ndiye nthawi zina timaweruza zinthu malinga ndi maganizo athu olakwika. Sometimes judge things according to our positive mind. Ndiye nthawi zina timaweruza ndi maganizo athu abwino. I mean freshly positive mind. Ndiye maganizo athupi. So according to this judgment, we think my judgment is good. Ndiye timaweruza malinga ndi mmene ndikumvera chiweruzo chicha bwino. But in little sense, kono muzenizeni, we have to hear from the word of God. tunatimve mawu a Mulungu. That means we have to learn to exalt the word of God. Ndiye tunati tikuze mawu a Mulungu. We have to raise the word of God above our situations. Ndiye tunati tikuze mawu Mulungu pa nyengo zathu zonse. So that our situation should not be the standard of our judgment. Kuti nyengo zathu isakhale mulingo wa chiweruzo chathu. But the word of God should be standard of our judgment. Kono mawu Mulungu akhale nyengo ya chiweruzo chathu. I have one story I want to read to you. Ndiye ndinikhani ndifuna ndiulenge nanu. First Kings, mafumu oyamba, chapter 1. mutu oyamba. First Kings chapter 1 verse Mafumu oyamba 5. chapter 5. First Kings chapter 1 verse 5. Maka mafumu oyamba chapter 1 verse 5. I'll read it. Ndiwerenga. Then Adonijah the son of Haggith exalted himself, saying, I will be king, and he prepared for himself chariots and horsemen and 50 men to run before him. Panepo Adoniya mwana wa Hagiti anazikuza nati ndikhala mfumu ndine nazikonzera agaleta ndi akavalo ndi anthu makumi asanu ontsogolera mothamanga. 6. Maka verse 60. And his father had not rebuked him at any time by saying, Why have you done so? He was also very good looking. His mother had borne him after Absalom. Ndipo atatu achetu sadamvuta masiku ache onse ndikuti watero chifukwa ninji ndiponso anali munthu wokongola ndithu napondana ndi Abisalomu. Verse 7. 7. Then he conferred with Joab the son of Zeruiah and with Abiathar the priest, and they followed and helped Adonijah. Ndipo anapangana ndi Yoabu mwana wa Zeruiya ndi Abiatara wansembeyo ndipo ameneyo anatsata Adoniya namthandiza. We'll also verse 11. Ndiye tifika verse 11. Verse 11 we'll read. So Nathan spoke to Bathsheba, the mother of Solomon, saying, Have you not heard that Adonijah, the son of Haggith, has become a king, and David our Lord does not know it? Panepo Natani ananena ndi Batiseba amayi wa Solomon nati, kodi sunamva kuti Adoniya mwana wa Hagiti wa ufumu? When you see this story, Ndiye mukona nkhani iyi, this story about King David's family. ndiye nkhani ndi ya banja la mfumu Davide. Yeah, there's many children of David. David ndi ana ambiri. But some of famous children are Amnon, Absalom, and Adonijah. Koma ana amene amamveka tu ndi Amnoni, Abisalomu maso Adoniya. And also Solomon. Komanso Solomo. So Absalom
did something to go against his father to become a king. nde abisalomu anapanga chinthu cholakwika kuwukira ufumu wa atate wake. So he was not a good person at all. nde suti anali munthu wabwino ayi. He went against his father, analimbana ndi bambo wake. and also he killed his brother. komanso anamupha m'bale wake. He had his brother Amnon. anali ndi m'bale wake Amnoni. Amnon raped his Absalom's sister. nde Amnoni anagona ndi mlongo wake wa Abisalomu, Tamara. So because of this, nde chifukwa cha zimenezi Absalom killed Amnon. nde Abisalomu anamupha Amnoni. But Adonijah was different. koma Adoni anali osiyana. He was a very good person. anali munthu wabwino ndithu. He was following little by little what he was guidance of David. nde amatsatira pang'ono chitsogozo cha Davide. But in his heart, kono mumtima mwake he had his own judgment. anali ndi chilozo chake. When he looked around him, akaona mozungulira among the children of David, mwana wa Davide, he was only one who should be a king. anali mwana yekhayo amene amene okhala ufumu. He was the one who's supposed to be a king. ndi amene amene okhala pa ufumu. So he considered himself as a person who will become a king. nde anazitengera ekha kuti ndi amene akuyenda okhala pa ufumuwo. This judgment was not coming from David, it was coming from himself. nde chigazo suti machoka kwa Davide komano chimachokera mwa iye yekha. According to the situation, malinga ndi nyengo, according to his behavior, malinga ndi khalidwe lake, according to the people around him. malinga ndi anthu amene amuzungulira. So even people who were following David, nde ngakhale anthu amene amamutsatira Davide, Joab, who was commander of the David's army, amene anali ngwazi ya mfumu Davide, also he had the same idea. yesu anali ganizo lomwelo. When he looked at Adonijah, was a very good person. nde akaona Adoniya anali munthu wabwino. So in his heart also thinking he should be a king. nde mumtima kana kazoti amene sakona kukhala mfumu. So that's why Bible say he prepared himself. ndife Paulo noti anazikonzekera yekha. So you can see for Adonijah to become a king, nde mukhoza kuti Adoniya kuti akhale mfumu he prepared himself. anazikonzekera yekha. Isn't it? siyoncho? Who is preparing him to be a king? nde akonzekera ndani kuti akhale mfumu? Himself. iye yekha. That means he's the one who have judged. sonse ndiye amene aweruza. He's the one who is taking care any problem. ndi amene akutenga vuto lilonse. He's the one who is preparing everything. ndi amene akonzekera chilichonse. Then he discussed with Joab and Abiathar, the people who could follow him. nde anakambira ndi Yowabu komanso Abiatara, anthu amene akhozomutsatira. Why? chifukwa chani? According to their judgment, malinga ndi chiweruzo chawo, he's a good person. ali munthu wabwino. So you can see our judgment can be good. nde mukuona chiweruzo chathu chikukhala chabwino. But it is good to whom? kono ndi chabwino kwa ndani? To ourselves. kumbali ya ifeyo. So sometimes people, as they live their life, nde pamene anthu akhala moyo yawo, sometimes people, they judge whether they are sinner or righteous. nde anthu amaweruza kuti ndi ochimwa kapena ndi olungama. Most of people, they judge according to their behavior. nde anthu amaweruza malingana ndi chikhalidwe chawo. I'm a sinner ndine ochimwa because I commit so many sins. chifukwa ndachita machimo ambiri. Because I have bad behavior. chifukwa ndine munthu oyipa. I'm righteous ndine olungama because I don't commit sin. chifukwa sindichita machimo. This is how people judge their life. umu ndi mene anthu amaweruzira moyo wawo. Also, before I received salvation, I was judging the same way. ine sonse ndachipulumutso ndimaweruza moteromo. According to how I've lived that day, malinga ndi mene ndikhalira tsiku limenelo, I could judge myself a sinner or righteous. ndimazoza ndekha kuti ndi ochimwa kapena ndi olungama. Today I did not commit any sin. lero sinachita tchimo lililonse, I'm righteous. ndine olungama. Today I've committed many sins. lero ndachita machimo I'm a ambiri, sinner. ndine ochimwa. Please Lord, forgive me. chonde ndikhululukireni. At first, this seems like it was working. pachiyambi zimene ngati uzikwiya ntchito. So I was trying not to commit sin. ndimesera osachita tchimo. I tried to live as a good person. ndimesera okhala munthu wabwino. You know, sometimes what we speak and what is inside our hearts is different, right? inu mukuziwa mmene zimene zili kunja kwathu komanso zamkati mwathu zimakhala zosiyana. So sometimes people speak bad things to me. nde anthu amayankhula zoyipa kwa ine. Then I try not to be angry. nde ndimesera okhala kuti ndisakwiye. So I say, it's okay, it's okay. ndimati palibe vuto. No problem. si vuto oyi. We are children of God. ndife ana a Mulungu. There's no problem. palibe vuto. But inside my heart, koma mkati mwa mtima mwanga I'm cursing that person. ndikumutemberera munthu amene. Who does he think he is? akazi ndi ndani iye? He's foolish. andi opusa. But my mouth, koma pakamwa it's okay, it's okay. zabwinobwino. But the Bible says, koma Biblia kuti God sees the heart. Mulungu amayang'ana mtima. Isn't it? siyoncho? So, people, we hide many things inside our hearts. ne anthu timabisa zambiri mkati mwa mtima We mwathu. hold into our own judgment, timazigulisisa malinga ndi chiweruzo chathu. and we have so many evil thoughts. ndeti ndi maganizo olakwika But mbiri. outwardly, koma kunjaku we try to present ourselves as good people. nde timazionetsera ngati anthu abwino. Why? chifukwa chani? We try to create our own good image. nde timafuna kulenga ubwino wathu. Why do we do that?
chifukwa timatero we live before people. timakhala pamaso pa anthu, Isn't it? siyocho? But we have to live before God. Kotone tikhale pamaso pa Mulungu. Who will judge us is not people. Nde anthu amene angatiweruze ife si anthu ayi, It's God himself. ndi Mulungu mwini wake. Regardless how good we live before people. Menga ndi mene anthu amene ubwino wathu tikukhalira pa anthu, Important thing is will God judge the same way? kodi mungazoyo zabwe chomwecho? So here Adonijah is very good person. Nde Adoniya ni munthu wabwino inde, He has prepared everything for himself. wazikonzeka chilichonse mwa iye And the yekha, people are following him. ndipo anthu akumutsatira, And everything for him to be king is set. ndipo chilichonse choyenera kukhala iye mfumu chabwinobwino, There's nothing that is hindering him. palibe chosokoneza chilichonse. But you know, verse 11 says David did not know about that. Kono verse 11 kuti Davide sanadziwa zimenezo, Isn't it? siyocho? Who is king at that time? Nde mfumu inaenda ndi nthawi imeneyo David. Davide, Isn't it? siyocho? If I'm taking the place of David, who should know first? Nde ngati Adoniya angatenge udindo umene wa ufumu, nde atsogole ndi ndani? Who should know that? Who should know first? Other people or David himself? Nde amene akuyamba kudziwa ndi ndani? Anthu wake kapena mfumu mwini wake? David is supposed to know, isn't it? Davide akuyenera kudziwa, siyocho? But David did not know anything about that. Koma Davide samadziwa chilichonse cha zimenezi. Why was he hiding? Ndifa chani amabisa? Deep down in his heart, this is not good. Pasi pandimaka mazoti izizi si zabwino, Isn't it? siyocho? We do many things, say it's okay, but we hide, isn't it? Ife timati nzabwinobwino pamaso pa, koma zambiri timabisa mkati mwathumu, Isn't it? siyocho? Most of things we hide. Why do we hide? Zinthu zambiri timazibisa chifukwa chani timabisa? Somehow we know it's not right. Nazina timadziwa kuti si zabwino, Isn't it? siyocho? So Adonijah knew this is not right. Nde Adoniya amadziwa kuti si zabwino. But who else can be a king? Kono ni ndani awene angakhale mfumu? Apart from me, Kupatula ineyo, who can be a king? akhalenso mfumu ina ndani? When you look around, there's no one. Atayo na mozungulira palibepo uliyese. That's why he had this boldness inside his heart. Ndifeka kulimbika mtima wake kunatero. So people look at their behavior. Nde anthu amangana malikhalidwe awo, They are like, some people, they think they are kind, anthu ana magazi kuti abwino, helping poor. osati ndi osauka. So they think, because of this, I'm righteous. Nde chifukwa cha zimenezi ndine munthu wolungama. Because I keep Sabbath, I'm righteous. Come again? Because I keep Sabbath, I'm righteous. Chifukwa ndikusunga sabata ndine munthu wolungama. Because I help the poor, I'm righteous. Chifukwa ndikuthandiza osauka ndine wolungama. But this is our own judgment. Koma ichi ndi chilolezo chathu. This is our own works. Izi ndi ntchito zathu. Our works can change. Ntchito zathu zimasintha. Our behavior can change. Makhalidwe athu samasintha. So we have to hear from the word of God. Nde tione timve kuchokera ku mawu a Mulungu. When we hear from the word of God, Tikamva mawu a Mulungu, then we can have right judgment. nde tikhoza kukhala ndi chiweruzo cholondola. That's why Jesus said, Chifukwa Yesu anati, I myself I can do nothing. ine pene ndekha sindingapange kanthu. Jesus was the most powerful person, isn't Yesu it? anali munthu wamphamvu kwambiri, On siyocho? earth. Pa dziko lapansi pano. Among living beings that time, Jesus was incomparable. Nde pa anthu osafanana a dziko lapansi, Yesu anali osafananizika. He was healing the sick, Amachiza anthu, raising the dead. kuutsa anthu akufa, But he said what? koma kuti chani? I myself Ine pene I sindingatani, can do nothing. sindingapange kanthu. But here we have Adonijah. Kono pali Adoniya, He exalted himself. akuzikuza yekha. He prepared everything for himself. Wakonzekera chilichonse mwa iye yekha. Why is he preparing everything for himself? Ndifukwa chani wakonzekera chilichonse mwa iye yekha? Who should prepare this ceremony to anoint someone to be a king? Kodi amene akuyenera kukonzekera chilichonse kuti munthu akhale mfumu ndi ndani? Is Adonijah have to prepare himself or David should prepare for him? Kodi Adoniya akuyenera akonzekere chilichonse mwa yekha kapena Davide akuyenera akonzekere mwa iye? Supposed to be David, isn't Akuyenera it? akhale Davide, sichoncho? He was the son of the king. Iye ndi amene ali mfumu. Adonijah was the son of the king. Chifukwa Adoniya ali mwana wa mfumu. So his father supposed to prepare everything for him. Nde bambo ake amene akonzekere chilichonse kwa iye. If you are becoming a king, shouldn't your father be the one who is taking care of that problem? Nde iwe ngati ufuna kukhala mfumu, kodi tire sinde bambo ake amene akunyamula vuto lonse kwa iweyo? Even when people are getting married, most of the time their father goes with them, isn't it? Ngakhale anthu ambiri akamakwatira bambo amapita nalo limodzi, sichoncho? But here Adonijah is doing everything by himself. Kono apa Adoniya akupanga chilichonse mwa iye yekha. So you can see in spiritual life, there's a people who are working for themselves. Nde moyo wauzimu pali anthu ena amene akugwira ntchito mwa iwo okha. Everything is done by them. Chilichonse chikuchitika mwa iwo. Everything is prepared by them. Chilichonse chikuchitika mwa okha. These things does not recognized by God himself. Zinthu imene sizilengedwa ndi Mulungu ayi. God does not count these things important. Mulungu sazilenga zimene zofunikira. Why? Chifukwa chani? It's not from him. Sizochokera mwa iye, It's from you. nichokera kwa inuyo.
everything from you cannot be accepted by him. chilichonse choka kwa inu sichingalandiridwe ndi iyeyo. So if we want to be together with God, Nenga tifuna kukhala limodzi ndi mulungu, we have to receive that what is from him. ndiye tilandira ndi mtima wochoka kwa iyeyo. It's not him receive from what is from us, it's we receive from him. Suti mulungu alandira kuchoka kwa ife, koma ife tilandira kuchoka kwa mulunguyo. So you can see there's a mindset that leads us to be closer to God or far from God. Ndiye pali malengero amene akhoza kukhala nafe chifupi ndi mulungu kapena kutalikana naye mulunguyo. What kind of mindset that leads us to be far from God? Kodi ndi malengero amene akutitalikitsa ife ndi mulungu. This mindset of Adonijah, Malingaliro Adoniya, judging himself, kuziruza yekha, preparing for himself. kukonzekera chiyonse mwa yekha. So who are such people who judge for themselves? Ndi ndani anthu amene amaziruza utero? You know, mostly arrogant people. Anthu odzikuza. Do you understand? Tumvane? Arrogant people judge for themselves. Anthu odzikuza amaziruza mwa yokha. Arrogant people, they prepare everything for themselves. Anthu odzikuza amakonzekera chilichonse mwa yokha. So this is like a fundamental problem in our life, spiritual life, even our daily life. Iyi ndiye ndi futa yakulu imene kuchitika moyo wathu watsikutsika ngakase moyo wauzimu. When you are arrogant, Ukakhala odzikuza, you meet so many problems. uzaona ndi mavuto ambiri. You face so many difficulties. Uzaona ndi zopsinja zambiri. Why? Chifukwa chani? Because Bible say arrogant lead to fail. Chifukwa Bibuli imati anthu odzikuza azalephera. So let's read one verse. Ndiye tione verse ino. Isaiah Yesaya 14. 40. Isaiah chapter 14. Yesaya chapter 40. I will read from verse 13. Tiyamba kulenga verse ya 13. Bible say, for you have said in your heart, I will ascend unto heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will also sit on the mountain of the congregation on the furthest side of the north. Chifukwa chako chatsitsidwa kunsi kwa manda. Verse 11. Chifumu chako chatsitsidwa kunsi. Verse 13. Verse 13, sorry. Ndipo iwe unati mu mtima mwako, ndizakwera kumwamba, ndizakweza mpando wanga wachifumu pomwamba pa nyenyezi za Mulungu, ndizakhala pomwamba pa phiri la khamu la malekezero akumpoto. 14. Verse 14. I will ascend above the highest of the cloud. I will be like the Most High. Ndizakweza pamwamba pa mitambo, ndizafanana ndi wa mwamba. 15. Yet you shall be brought down to Sheol, to the lowest depth of the pit. Koma uzatsitsidwa kunsi kwa manda ku malekezero adzenje. So when you see in verses, Ndiye mukana verse amenewa, there's where the I. pali ine. You know, Lucifer, who was one of the angels of God, he said, I will. Ndiye pane anayi Lucifer akuti ine. He had a heart to raise himself, Ane ndi mtima odzikuza yekha, to establish himself. kuzikhazikitsa yekha. So you can see each and every day as we live our life, Ndiye tikhoza kuona masiku osamwe wathu, in somewhere we have a mind to establish ourselves. mune monse muti ndi malingiro odzikuza tokha. We want to establish something of our own. Tufuna tikhazikitse china chake mwa ife tokha. We exclude God and we want to do something. Ife kupatula Mulungu timafuna kuchita china chake. So we want to achieve righteousness. Ndiye tifuna tikwaniritse chilungamo. We want to achieve something spiritual by ourselves. Ndiye tifuna tikwaniritse china chake cha uzimu mwa ife tokha. With our strength, Ndi mphamvu zathu, with our ability, ndi kuthekera kwathu, with our own wisdom. ndi nzeru zathu. But these things cannot be done like that. Koma zinthu mezi sizingachitike mwachoncho. If we are establishing something by ourselves, Ndiye tikhazikitse china chake mwa ife tokha, we are going against God himself. ndiye kuti tikulimbana ndi Mulungu mwini wake. Lucifer want to be something above everything else. Ndiye Lucifer amafuna kukhala pamwamba pa chilichonse. So he said, I will. Ndiye akuti ndidzakhala. Whose judgment is this? Ndi chilozo cha ndani chimenechi? Is this judgment of God or Lucifer's judgment? Ndi chilozo cha Mulungu kapena chilozo cha Lucifer? So because it's his judgment, Chifukwa ndi chilozo chake, God cannot accept that. Mulungu sangalandire. That's why God put him down. Chifukwa Mulungu anamutsitsa So pasi. anyone who tried to establish himself, Ndiye kwamene afuna kuzikhazikitsa okha, God put them down. Mulungu amatsitsa That's pasi. why when you see if we are trying to be righteous by our goodness, our works,
It is impossible. Ngafuna ukha anthu olungama mwe ife tokha ndi ntchito zathu zosatheka. God allows us to commit many sins. Mungu amatilola tizichita machimo ambiri. So we can know that I'm not a good person. Kuti tiziwe ine si munthu wabwino. I'm evil. Ndine munthu woyipa. I cannot manage to be righteous by my works. Sindingapange chilungamo mwene ndekha ndi ntchito zanga. The more you try to be a good person, pene kuyeso kha munthu wabwino, the more you fail. pene uzilepheranso kwambiri. Why God made things like that? Chifukwa Mungu anazipanga moteromo. Because God wants us to fail. Mungu amafuna tilephere umene. So that we cannot establish ourselves. Kuti tisazikazikise tokha. So that we can establish the righteousness of God. Kuti kazikise chilungamo cha Mulungu. Before I receive salvation, the more I try to be a good person, Ndisanende chipulumutso mmene meso kha munthu wabwino, the more I commit sin. pamene machitabe The machimo more I ambiri. fail. Pamene malepheranso. The more I meet people who like provoke me to say something that I did not want to say. Ndivene anthuso amatsutsana nane kundi kamba zinthu mmene simafuna kuyankhula. Why God allowed this situation? Chifukwa cha Mungu amalola nyengo imeneyi. Because if we fail, Chifukwa tikalephera, if we realize who really we are, tikazine kuti ndife ndani, we can seek God. tikoza kufunafuna Mulungu. God made that we cannot manage to be good people or righteous by our ability. Nde mukakuti ife singakhale olungama ndi kuthekera kwathu ayi. So, if you want to be exalted, Nde ngati ufuna kuwezedwa, it's not you establish yourself. suti iwe uzikazikise wekha. If you want to be righteous, Ngati ufuna kukhala olungama, it's not you trying yourself to be righteous. suti uyesese wekha kukhale munthu olungama. If you want to grow in spiritual life, Ngati ufuna kukula moyo wauzimu, it's not you trying to grow. suti iwe uyesere ukule, The more you die, pamene ukufa, the more you grow. pamene ukukula. Isn't it? Siyocho, The more you become nothing, pamene uli wopanda kanthu, the more you can possess the word of God. pamene ukhozokhala ndi mawu a Mulungu. I myself, I can do nothing. Ine pamene ndekha sindingapange kanthu. When you become nothing, Ukakhala wopanda kanthu, you can establish God inside you. ukhozokhazikisa Mulungu. Adonijah, when he was something, Adonai amene amafuna kukhala kuchina chake, he destroyed everything. anaononga chilichonse. He wanted to be a king. Amafuna kukhala mfumu. Did he become a king? Anakhala mfumu ndiye? No. Ayi. He was not able to be a king. Sana akhoza kukhala mfumu. Then who became a king? Ndi anakhala mfumu ni ndani? Solomon. Solomo. What did he do? Anapanga cha? Nothing. Palibe. You understand? Umvese? He did nothing. Sana pange kanthu. People just came with messages to him. Ndi anthu anakubwera ndi uthenga kwa iye. How prepare yourself? Uzikonzekeretse. King said you can be a king now. Mfumu kuti ukhala mfumu And utsopano. his mother, like priests, prophets, people worked for him. Kama yake aneneri onse anagwira ntchito kwa iye. So it was other people who was working for Solomon to be a king. Ne pana anthu ena amene amagwira ntchito kuti Solomo akhale mfumu. Isn't it? Siyocho. But for Adonijah, it was himself who was working. Kono kwa dunia anayi iye kamene amagwira ntchito. He was working for him to be a king. Amagwira ntchito pa kuti akhale mfumu. So, for us to be righteous, Ne kwa ifuti kanthu olungama. it's not we who have to work. Suti ndinu amene mukuna mugwira ntchito. It's someone who have to work instead of us. Ndi wina amene akugwira ntchito malo mwathu. It's Jesus who have to work. Ndi Yesu amene akuna kugwira ntchito. We have to receive what Jesus have done for us. Ndi tunatenda ndi zimene Yesu Khristu atichitira. But many people put Jesus aside Koma anthu ambiri amuyika Yesu pambali. and they try to work for themselves. Ndikuyesa kugwira ntchito pa iwo okha. They try to establish something. Ndikuyesa kukhazikitsa china chake. It cannot work like that. Sizingagwira ntchito chonchomo. You have to receive the word of God. Mukwena mulandire mawu a Mulungu. You have to possess the same judgment. Mwina mukhale ndi chilolezo chomwecho. You have to have the same standard. Mukhale ndi mulingo omweyo. So, Lucifer did not have the same mind with God. Ndi Lucifer sanali ndi malingaliro ofanana ndi Mulungu. He wanted to establish himself. Amafuna azikhazikitse mayekha. He had different mind. Anali ndi malingaliro osiyana. So he thought it is possible. Ndi magazi ake nayo osatheka. Adonijah had different mind with David. Chomwechonso Adonai ndi magazi osiyana ndi Davide. He thought it is possible, Magazi ake sanayo osatheka. but it was impossible. Magazi ake nayo otheka koma zinazo osatheka. So when you see Philippians chapter 2, Ndi tikona Afilipi chapter 2. you can see the different mind. Ndi mukhoza kuona malingaliro osiyana. The mind of Jesus. Malingaliro a Yesu. So there's mind of Jesus and there's the mind of devil. Ndi pali malingaliro a Yesu ndi pali malingaliro a Satana. The mind of the devil is to exalt ourselves, Ndi malingaliro a Satana ndi kuzikuza tokha. to establish ourselves Kuti tizikhazikitse tokha. with our judgment, Ndi chilolezo chathu. with our good heart, Ndi mtima wathu wabwino. with our strength. Ndi mphamvu zathu. This is the mind of the devil. Awo ndi malingaliro a Satana. We want to exalt ourselves. Timafuna kuzikuza tokha. We want to raise ourselves. Timafuna kuzikuza tokha. We try to do something that people can point out that we have done something. Ndi timafuna kupanga chinthu choti anthu aloza kuti ife tapanga china chake. But in the spiritual world, Kono mudziko la uzimu there's a word grace.
kuli mawu achisomo. God wants to give us grace. Mungafuna tipase ife chisomo. How can we receive this grace? Ndiye tingende bwanji chisomo chimenechi? When we put ourselves down, Tikazisiya tokha pansi. when we are able to receive the judgment of God, the voice of God, Ndiye tikalandira liwu la Mulungu ndi mawu a Mulungu. when we judge according to what God is saying, Ndiye tikaloza menga ndi mene Mulungu akunenera. many things becomes easy. Zinthu zambiri zimakhala zophweka. But as we try by our strength, Pamene tikuyesa ndi mphamvu zathu, many things are difficult. zinthu zambiri zimakhala zovuta. Because we judge whether it's possible or impossible. Chifukwa timuliza kuti zinthu zotheka kapena zosatheka. But in the word of God, whether it's possible or not possible, it's not important. Kono kwa Mulungu ka zotheka kapena zosatheka zibe ntchito. But important is whether it's the will of God. Kono kuti ndi chifuniro cha Mulungu. If it's the will of God, Ngati ndi chifuniro cha Mulungu, whether the thing so whether it's possible or impossible is not important. ndiye kani zotheka kapena zosatheka sizofunikira. But if it's the will of God, Koma ngati ndi chifuniro cha Mulungu, God will make a way. mungazapanga njira. God will work for it. Mungazagwira ntchito. But if it's our will, Koma ngati chifuniro chathu, we have to work for it. tiwende kugwira ntchito pa So zimenezo. you can see there's many things that we try to do and God does not allow. Ndiye pali zinthu zimene mukufuna kuchita zimene Mulungu sazilola. When we try to do by our own judgment, by our own wisdom. Mmene tikuyesa kuchita ndi chifuniro chathu ndi chiweruzo chathu. So after we received salvation, Ndiye tikatha kulandira chipulumutso, what is the most important thing in our life? chofunika kwa mzimu wathu ndi chani? It's judging according to the will of God. Ndikuloza mengana ndi chiweruzo cha Mulungu. Whether we are good people, it's not important. Kani ife anthu abwino sizofunikira. Whether we are capable, it's not important. Kani ife othekera nzosafunikanso. But important is where there's the will of God. Kono chofunika kuti ndi chifuniro cha Mulungu. God want to work for me. Mungafuna kugwira ntchito pa ine. God want to use me. Mungafuna ndigwiritse ntchito. This is important. Izi ndizo So zofunikira. let me read the Philippians 2 verse 5 here. Ndiye tulenge Afilipi chapter 2 verse 5. Bible says, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Mukhale nawo mtima mkati mwanu umene unalinso mwa Khristu Yesu. Who being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God. Ameneyo pokhala nawo maonekedwe a Mulungu sanachiyesa cholanda kukhala chofanana ndi Mulungu. But made himself of no reputation and took upon him the form of servant and was made in the likeness of men. Koma anazikhuthula yekha natenga maonekedwe akapolo nakhala mafanizidwe a anthu. And being found in fashion of as men, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross. Ndipo popezedwa maonekedwe ngati munthu anazichepetsa yekha nakhala omvera kufikira imfa ndiyo imfa ya pamtanda. Wherefore God also hath highly exalted him and given him a name which is above every name. Mwa ichinso Mulungu anamukweza iye nampasa dzina limene liposa mayina onse. Bible says God highly exalted him. Bible kuti Mulungu anamukweza. Who exalted Jesus? Anamukweza Yesu ni ndani? God. Mulungu. Isn't it? Siyocho. But Adonijah exalted himself. Koma Adoniya anazikweza yekha. Dave also exalted himself. Satanaso naye anazikuza yekha. How are you doing Mukupanga ziti? in your daily life? Moyo tsiku ndi tsiku. Are you trying to exalt yourself? Kodi mukuyesa kuzikuza nokha? Are you trying to establish yourself? Mukuyesa kuzikhazikitsa nokha? So, as we live our life, Ndiye mmene moyo wathu tsiku ndi tsiku. who is working for us? Akugwira ntchito mwefe ni ndani? God should work for us. Mukakwera agwire ntchito. So, God sent Jesus to die for us. Ndiye Mulungu anatumiza Yesu Khristu kuti atifere. And God said Jesus will resurrect. Ndiye Mulungu anati Yesu adzauka. Isn't it? Siyocho. This is the mind of God.
awo ndiye ndi malingaliro a mulungu. So Jesus had the same mind. Nde Yesu anali ndi malingaliro a mulungu. I will die Ndikafa and I will resurrect. ndizaukanso. So God and Jesus were speaking the same thing. Nde mulungu ndi Yesu akuyankhula zofanana. So if you are speaking the same thing, Nde ngati muyankhula zinthu zofanana, that means you are the one. ndeti ndinu amodzi. Isn't it? Siyoncho. If you go this side speaking the same thing, go this side speak the same thing. Nde ngati mukakuyankhula chinthu chomwecho, inunso mukuyankhula chinthu chomwecho. So important thing is having the same mind. Nde chofunika ndikukhala ndi malingaliro amodzi. Who can have the same mind? Akukhala ndi malingaliro amodzi ndi ndani? If you are humble, Ngati mungazichepetse. isn't it? Siyoncho. Let's, for example, I'm working at a certain company Nde tezo ndikugwira ntchito ku kampani ina. and I have my boss. Nde ndi bwana wanga. If I'm thinking I'm better than my boss, Nde ngati kozo ndine wabwino posa bwana wangayo, can I do exactly as my boss said? ndikuzopanga ndende mmene bwana wanga akufunira. No, isn't it? Ayi siyoncho. I cannot do exactly. Sindingapange zofanana. I will add something on that. Ndiziphatizapo china chake pamene popo. Why am I adding something? Chifukwa ndikuphatiza china chake. Because I think I'm better. Chifukwa Isn't it? ndine wabwino kusiyana ndiwo. Siyoncho. So if I'm not following him, Nde ngati sindikutsatira, if I have my own thinking, ngati ndi chiganizo changa, can this boss feel comfortable using me? kodi bwana akhoza kumva kundigwiritsa ntchito? No, isn't it? Ayi siyoncho. You know, at company, or whether it's, especially at company, Nde tilikuti pa kampani there's two voices. pali mawu awiri. Voice of workers, Pali ntchito ya pali mawu ogwira ntchito. isn't it? Siyoncho. And the voice of the boss. Nde pali liwu la bwana. Usually the voice of workers is too much. Neno mawu anthu abwana wena amveke kwambiri. The voice of workers is too much usually. Makamaka mawu anthu ogwira ntchito amakhala okwera. Isn't it? Siyoncho. Usually workers when they meet, they speak something bad about the company. Anthu akakumanatu ogwira ntchito kwakamayankhula zambiri zokhuza ndi kampani. You know, the payment is not good. Kampani si yabwino. And also, you know, how working condition is not good. Komanso mmene ogwira ntchito kuno nyonga yake si yabwino. So this voice is too big inside the people's hearts. Nde mawu amene ndi amphamvu kwambiri mkati mwa mitima ya anthu. Eventually people, they start to go against the boss. Nde anthu amapita kulimbana ndi bwana tsopano. But I want to ask you, Kodi mufuna kufunseni. why do people work there? Ndifanye anthu ogwira ntchito kumeneko. Because they want money, isn't Chifukwa it? afuna ndalama siyoncho. And where do they get the money? Nde ndalama amapeza kuti. From their boss, isn't it? Kwa bwana wawo siyoncho. But you know, in their heart, they don't have the voice of the boss. Kono mitima mwawo mulibe liwu la bwana. So they are not helping, they are destroying. Nde sakuthandiza mwana mwake akuononga. So even on this earth, Chomwecho pa dziko pano. as we live in this earth, Mmene ukhala pa dziko lapansi pano. the voice of like every voice is very loud. Ne liwu la dziko lapansi ndi lokwera kwambiri. You know, we hear so many things according to the situation. Nde ife timamva zambiri mmenga ndi nyengo. So we listen these things too much. Nde timamva zinthu zimene zili kwambiri. So the voice of God becomes nothing. Nde mawu a mulungu amakhala opanda pake. So we don't judge things according to the word of God. Nde sitimaloza mmenga ndi chilozo cha mulungu. We judge according to people's voice. Nde timaloza mmenga ndi mmene anthu akuyankhulira. We judge according to our own voice. Timaweruza ndi mawu athu. But Jesus says, Koma Yesu akuti, as I hear, monga ndimva I judge. ndiweruza. My judgment is just. Nde chilungamo changa, chiweruzo changa ndi cholondola. Why is judgment just? Ndifanya ni chiweruzo chake He is cholungama. judging exactly as God judges. Chifukwa akuweruza ndi mmene Mulungu akuweruzira. He is not adding anything. Sakuphatizapo chilichonse. He is not seeing his condition Sakuyang'ana nyengo yake or his circumstances, kapena zokhumudwitsa zake. but according to the judgment of God. Komenga ndi chiweruzo cha Mulungu. Because our judgment and God's judgment is different. Ife anthu chiweruzo chathu ndi chiweruzo cha Mulungu chosiyana. God says we are righteous Mungakuti ndife olungama. through the blood of Jesus Mwa Christ. mwazi wa Yesu Khristu. But when we see our behavior, Koma tikana makhalidwe athu, our characters, mmene tikukhalira, we say, I'm a sinner. tikuti ndine wochimwa. Which is right here? Nde olonda ndi ndani pamenepo? Our judgment or God's judgment? Nde chiweruzo chathu kapena chiweruzo cha Mulungu. We usually hold on up unto our judgment. Nde ife timakuyisa kwambiri chiweruzo chathu. People who hold too much to their judgment, they say, I'm a sinner Nde anthu amene akuyisa chiweruzo chawo amati ndine wochimwa. because I commit sin. Chifukwa ndikuchita tchimo. Because I have so many mistakes. Chifukwa ndi ndizo lakuyisa zambiri. When you see these things outwardly, it seems like truth. Nde tikazoona zimene zili kunja kuzimona ngati nzoonadi. But God says, you are righteous. Koma mukakuti ndi olungama. So you have to forsake what you know Nde mukana mutere zimene mukudziwa and receive what God said. ndi kulandira zimene Mulungu akunena. You know, in the book of John, chapter 18, Kakenso buku la Yohane chapter 8. there's one verse in that story that I like. Pali verse imene mayikonda.
people caught a woman in the act of adultery. ndeno anthu anagwira mzimayo ogwidwa ndi chigololo And they took this woman to Jesus Christ. nde anatenga mzimayo imene pita naye kwa Yesu And they said to Jesus Christ, nde akunena kwa Yesu Khristu this woman mzimayi uyu has been caught in the act of adultery. wagwidwa akuchita chigololo. In the law, Moses commanded us nde mulamulo Mose adatilamulira to stone such kind of people. kuti oterewa tiwaponye miyala. What say thou? inu munena kuti chani za iye, Isn't it? siyoncho? So this word is good. nde mamene ndabwino What says thou? munena chani za iye. That means these people, they have to wait for whose judgment? nde anthu amene akunena dikire chiruzo cha ndani? Jesus' judgment. Isn't chiruzo cha it? Yesu, siyoncho? That means when Jesus speaks something, that is final. nde ngati Yesu ankhula china chake ndeti nchotheka basi. That means they have to follow what Jesus said. sonzi akwene atsate zimene Yesu They wanena, have to believe the word of Jesus Christ. akwene akhulupirire mawu a Yesu Khristu. But these people, they did not go to Jesus to receive the judgment of Jesus kono Christ. anthu asanapite kwa Yesu Khristu kuti akalembere chiruzo cha Yesucho, They went to fight against Jesus Christ. anapita kukalimbana ndi Yesuyo. So Jesus said, among you who have no sin, start to throw stone to her. nde Yesu adafunsafunsa mwenu amene ali opanda tchimo ayambe kuponya mwala mzimayi. So none threw a stone to that woman. kono palibe ndi mmodzi amene anaponya mwala mzimayi. Instead, they all departed. malo make onse anachoka. Did they wait for judgment of Jesus Christ? kodi anadika chiruzo cha Yesu ndiye? Did they wait for judgment of Jesus Christ? anadika chiruzo cha Yesu Khristu? Amen. Amen. Tilimodzi. Are we together? Did they wait for judgment of Jesus Christ? kodi anthu anadika chiruzo cha Yesu Khristu? No, isn't it? ayi siyoncho. Why? chifukwa chani? They had their own. ali ndi Judgment. chiruzo chawo. You know, if you have your own judgment, you cannot wait for judgment of Jesus nde Christ. ngati muli ndi chiruzo chanu simungadikire chiruzo cha Yesu Khristu. In whatever happening in your life, chiyonse chimene chichitika mmoyo wanu, in whatever situation you are facing, nyengo yonse imene mukumana nayo, important thing is that you should wait for how Jesus will judge this situation. nde mukanamudikira kuti Yesu aweruza bwanji nyengo imeneyo. No matter what, muli monsemo, if Jesus speaks something, ngati Yesu wankhula china chake, that is the truth. imene ndiye choonadi, That is right judgment. imene ndiye chiruzo choona. So among all these people, nde mwa anthu amene wawa only this woman waited for the voice of Jesus Christ. ndi Yesu, ndi mzimayi yekha amene anadikira chiruzo cha Yesu Khristu. She was the one who went back with the judgment of Jesus Christ. ndi munthu amene anadikira chiruzo cha Yesu Khristu. All people had their own judgment, anthu onsewo aja anali ndi chiruzo chawo their own opinion. ndi maganizo awo. You know, each and every one of us, we have our own opinion about our life. nde tonse takhala pamphati ndi maganizo osiyanasiyana ndi moyo wathu, But the important thing is not our judgment. koma zofunika si chiruzo chathu ayi. How God is judging the situation. kodi mungakweza bwanji nyengo imeneyi? What is God saying about our life? kodi Yesu ati chani zokhuza ndi moyo wathu? Such kind of people, anthu oterowo they can live new life. akhozokhala ndi moyo watsopano, They can live better life. akhozokhala moyo wabwino. God can exalt them. Yesu azawakweza. But people who try to establish themselves, koma anthu amene akwesa zikuza okha, God allows them to fail. mungamala kuti There alephere. are so many people in Bible who try to do something by themselves. pa anthu ambiri amene anayesa kuzikuza okha m'Baibulo, When you see these people at first, they seem they are succeeding. nde mukuona anthu amene okuyembeza muli ngati kuti akupambana, But at the end, all of them, they fail. kono mathero ake anthu onsewo amalephera. Why? chifukwa chani? They judge according to their situation. amaweruza mmengana ndi nyengo. If many people are against God, also they are go against God. nde ngati anthu ambiri akususana ndi mulungu, iwonso amalimbana ndi mulungu You yemweyo. know, when we are making our judgment, we look people around us, isn't nde it? ngati tindicho timayang'ana anthu amene atizungulira, si choncho? Most of the time we say, what do people say about me? nde anthu ambiri mana kuti kodi anthu ati amati chani za ineyo? We worry about these things. kodi ife zinthu zizi zotani? We worry about these things. timadandaula zinthu zimene zizi. But important thing is what God is saying, koma chofunika kodi Mulungu akuti chani, not what people are saying. osati zimene anthu akunena. We should not fear people. tisaope anthu, We should fear God. tiope Mulungu. We rather be loved by people, not God. timakonda kukondedwa ndi anthu osati kukondedwa ndi Mulungu. But important thing is God should respect us. kono chofunika Mulungu akunena kulemekezedwa. Amen. Amen. Whether people cannot respect you, kanthu sakulemekezani, but if God respect you, koma ngati Mulungu akulemekezani, it's enough. nzokwanira. That's why if you want to be respected by God, ife ngati mufuna kulemekezedwa ndi Mulungu, you have to receive the judgment that God is giving you. nde mwina mulandire chiluzo chimene Mulungu akukupatsani. So in our spiritual life, nde moyo wathu wauzimu, how are we judging? kodi tikuweruza bwanji? What are we following? tikutsatira chani? We follow the situation that feels good, timatsatira nyengo imene kuoneka yabwino,
or we follow the word that is from God. kapena timatsatira mawu ochokera kwa mulungu. So as we live our life, we have to judge as God judges. Ndi imene kukhala moyo wathu tikuna tikhale ndi chiweruzo cha mulungu. We have to judge after hear. Ndiye tikuna tiweruze tikamva. As I hear, I judge. Monga ndimva ndiweruza. Not as I judge, I hear, but as I hear, I judge. Osati mmene ndiweruzira ndimva, koma mmene ndikumvera ndiweruza. If we hear and judge, ngati tikumva ndikuweruza, we mean like hear the voice of God. Tonthauza kuti tikumva mawu a mulungu. And judge according to the voice of God. Ndikuweruza malinga ndi mawu a mulungu. Then we can live life different from our life. Ndipo tikhoza kukhala moyo osiyana ndi moyo wathu. We can be happy. Tikhoza kukhala osangalala. We can have hope. Tikhoza ndi chiyembekezo. In the midst of like a difficult situation, we can still have hope. Munyengo yovuta tikhoza kukhala ndi chiyembekezo. Why? Chifukwa chani? We have voice of God. Tili ndi mawu a mulungu. So people who have the mind of Jesus Christ, Ndi anthu amene ndi malingaliro a Yesu Khristu, they can overcome many things. akhoza kugonjetsa zinthu zambiri. And they can move forward. Ndipo akhoza kupita They chitsogolo. cannot be discouraged. Sangakhala osalimbikitsidwa. Why? Chifukwa chani? They have strength from Jesus Christ. Chifukwa ali ndi mphamvu za Yesu Khristu. So that's how also we became righteous. Ndi mmene ifenso tidakhala olungama. We received the word of God. Tilandira mawu a mulungu. And we put down everything that we thought about it. Ndipo tinayataya pasi chilichonse chokhuza ndi And we ife. speak the same word as God speaks to us. Ndiye tikuyankhula zomwezi zimene Mulungu akuyankhula kwa ife. Through Jesus Christ, I'm righteous. Kudzera mwa Yesu Khristu ndine munthu olungama. Although outwardly there is nothing that we could point that made us righteous. Inde palibe padziko pano pichinga tipangise ife kukhala olungama. But the word of God was enough to make us righteous. Kono mawu a Mulungu ndi okwana tipangise ife kukhala olungama. So what is important in our life? Ndiye chofunika mwathu ndi chani? We should always check with the word of God. Nthawi zonse tikuna tiweruze ndi mawu a mulungu. Regardless of whatever we are passing through, Posatengera ndi mmene ife tikudutsira nyengo we zathu. should check. Tikuna tifufuze. Is this will of God or my will? Kodi ndi chifuniro cha Mulungu kapena ndi chifuniro changa? Is this the heart of God or my heart? Kodi ndi mtima wa Mulungu kapena ndi mtima wanga? Am I trying to establish myself or God is establishing me? Kodi ndikusozikhazikitsa ndekha kapena Mulungu akusozikhazikitsa? Because if we try to establish ourselves, Chifukwa tikasozikhazikitsa tokha we will fail. tidzalephera. But if we humble ourselves, Koma tikazichepetsa tokha God will exalt us. Mulungu adzatikweza. I will stop here. Ndileka imenepa Let us pray. tipemphere. Our Heavenly Father, we thank you for this time. Atathu amatukamikana pa nthawi ino. Most of the time, we are tied down under our circumstances and situations, Nthawi zambiri timamangirika ndi nyengo zathu komanso azopsinja zathu, and also our worries and fear. komanso madandaulo athu ndi mantha athu. But you are teaching us something in our life, Koma tiphunzitsa china chake moyo wathu, that we should not hold our own judgment, kuti tisakulisise chiweruzo chathu, but we should judge as we hear from you. koma tikone tiweruze tikamva kwa inu. We should throw away whatever we think it's right Tikone tireche chonse chimene tikuona kuti ncholondolacho, and receive the voice of you ndikulandirira mawu anu, and take our steps by faith, ndikutenga step kupita chitsogolo, learning the word of God kuphunzira mawu a Mulungu, and grow in our spiritual life. ndikukula moyo wauzimu. Also, thank you for this time. Tikuthokozera pa nthawi inonso. In the name of Jesus Christ, I prayed. Mu dzina la Yesu tipemphera. Amen. Amen. Thank you for listening. Zikomo tilekera menepa. Tamvetsera bwanji? Kwambiri lero labusa anakhazika kwambiri pa buku la Yohane chapter 5 verse ya 30. Mene akufotoza kunena kuti ine pene ndekha sindingathe kupanga kanthu. Ifeyo moyo wathu watsiku ndi tsiku timaweruza malinga ndi mmene tikuonera zinthu. Sichoncho kodi? Tikaona kuti zinthu zili bwino timatsatira, kuti sizili bwino silitsatira, kuti zikusiyana ndi mtima wathu. Ndiye akuti pene tikukhala tisamakhale mmene anthu akuweruzira, kapena tisamamve malinga ndi mmene maso athu akuonera, koma tizikhala ndi kumva kuchokera kwa mawu a Mulungu. Ndiye amafotokoza buku la 1 Mafumu nena kuti Adoniya anazikweza yekha kuti akhale mfumu. Ndiyoncho eti? Ndiye chifukwa anazikweza ndiyeyo osati Davide, malo make analephera. Komanso analenga buku la Yesaya chapter 14 verse yake ya 30 na foto zona kuti Lucifer nayenso anazikweza kuti inenso ndizakhala pamwamba pa mpando wachifumu. So kuti amafuna kukhala pamwamba pa chilichonse. Ndiye afoto zona kuti ifeyo tikakhala pamwamba pa chilichonse Mulungu sangatipase china chilichonse, mapeto ake tizalephera. Amen. So chofunika kwambiri akuti tiyambeke tamva kenako tiweruze. Ndiye anthu ambiri mwa ifeyo timaweruza kenako ndikumayankhula, koma kuti timve kenako ndikutani kodi ndikuweruza. Amen. So ndikuti mawu amene waso akhala amphamvu kwambiri m'mitima mwathu mu sabata imeneyi,
ndipo tikhala osatembenga ndi chiweruzo chathu koma tikhala ndi mmene Yesu Khristu akufuna kuti ife tiweruzire. Tikamva mawu a Mulungu tiye tiweruze ndi mmene iye Mulunguyo akufuna kuti tiweruze. Ambuye akudalitseni chifukwa cha nthawi imeneyo. So